El pasado 18 de marzo es un día conmemorativo en la historia por ser el inicio de la Comuna de París de 1871. Así, este evento marca un giro de lo que pasaría a ser el prototipo de una revolución social reprimida por el gobierno francés de Adolphe Thiers, aun cuando había capitulado ante los alemanes en la histórica batalla de Verdun en 1871. Desde entonces, este episodio marca un paradigma de la lucha social para todo marxista-leninista y un punto de inflexión en la historia francesa del siglo XIX. Der 18. März ist ein Gedenktag in der Geschichte, weil er der Beginn der Pariser Kommune von 1871 ist. So markiert dieses Ereignis einen Wendepunkt dessen, was zum Prototyp einer sozialen Revolution werden sollte, die von der französischen Regierung von Adolphe Thiers unterdrückt wurde, obwohl sie in der historischen Schlacht von Verdun 1871 vor den Deutschen kapituliert hatte. Seitdem markiert diese Episode für jede Marxistin-Leninistin ein Paradigma des sozialen Kampfes und einen Wendepunkt in der französischen Geschichte des 19. Jahrhunderts. Asimismo, el 18 de marzo de 1938, el presidente mexicano, general Lázaro Cárdenas del Río, firmó el decreto que expropió todos los recursos petroleros de México. Este acto fue sin duda de gran valentía y bravura, dado que más del 95% de la industria estaba bajo control de los grandes consorcios petroleros mundiales de la época, como Shell o la Standard Oil, entre muchas otras filiales de empresas extranjeras que fungían en la extracción, refinación y distribución del crudo. Todo esto pasó a manos de la empresa estatal Petróleos Mexicanos, Pemex. Ebenso unterzeichnete der mexikanische Präsident General Lázaro Cárdenas del Río am 18. März 1938 das Dekret, das alle Ölvorkommen Mexikos enteignete. Dieser Akt war zweifellos von großem Mut und Tapferkeit geprägt, wenn man bedenkt, dass mehr als 95% der Industrie unter der Kontrolle der großen Weltölkonsortien jener Zeit standen, wie Shell oder Standard Oil neben vielen anderen Tochtergesellschaften ausländischer Unternehmen, die an der Förderung, Raffination und dem Vertrieb von Rohöl beteiligt waren. All dies ging in die Hände des staatlichen Unternehmens Petróleos Mexicanos, Pemex, über. Muy lamentablemente, el presidente Felipe Calderón en 2008 abrió el mercado mexicano a capitales extranjeros y rompió con el monopolio histórico de Pemex, aunque en partes ya se había privatizado en el pasado. La nueva política energética del gobierno de AMLO busca alcanzar la soberanía energética y acabar con la dependencia de la importación del crudo mexicano refinado en el extranjero. Además de que se busca derogar en la medida de lo posible los contratos firmados con base en la reforma constitucional de 2008. Si las nuevas refinerías se terminan a tiempo, al menos se refinará el crudo mexicano en México, lo cual ya en sí sería un importante progreso.
Sehr zum Leidwesen von Präsident Felipe Calderón im Jahr 2008, der den mexikanischen Markt für ausländisches Kapital öffnete und mit dem historischen Monopol von Pemex brach, obwohl es in der Vergangenheit bereits in Teilen privatisiert worden war. Die neue Energiepolitik der Regierung AMLO zielt darauf ab, Energiesouveränität zu erreichen und die Abhängigkeit von Importen mexikanischen Rohöls zu beenden, das im Ausland raffiniert wird. Außerdem sollen die Verträge, die auf der Grundlage der Verfassungsreform von 2008 unterzeichnet wurden, so weit wie möglich aufgehoben werden. Wenn die neuen Raffinerien pünktlich fertig werden, wird zumindest mexikanisches Rohöl in Mexiko raffiniert, was an sich schon ein wichtiger Fortschritt wäre. Bolivia, por su lado, pasó a arrestar a altos dirigentes del gobierno de facto de Jeanine Áñez, incluyendo a la líder del golpe de Estado, quien se encuentra en detención preventiva por 4 meses, por órdenes de un juez boliviano, acusada de, cito, terrorismo, conspiración y sedición. Termino citación. Con esto se busca llevar a justicia de forma definitiva a los responsables del ominoso golpe militar que derrocó al presidente Evo Morales el 11 de noviembre de 2019. Que ahora estos líderes hablen de un gobierno represor y hagan interceder la OEA por la detención de Áñez es casi una ironía, cuando se regresa a recordar la injerencia que la poco gloriosa organización supranacional, también conocida como el, cito, Ministerio de las Colonias de Estados Unidos, en las elecciones bolivianas de 2019, el silencio acerca de las masacres de Sencata y Sacaba, entre las más visibles. 2 países levantaron protesta por esta grosera injerencia en asuntos internos de Bolivia, y fueron Venezuela y México. Otros tantos, como Brasil, Estados Unidos, Ecuador, la Unión Europea, pidieron la liberación inmediata de la expresidenta golpista. Áñez no solamente pidió que se le libere por razones de salud, sino que dijo comenzar una huelga de hambre hasta salir libre. Bolivien seinerseits verhaftete führende Köpfe der de facto Regierung von Jeanine Áñez, darunter den Anführer des Putsches, der auf Anordnung eines bolivianischen Richters wegen Terrorismus, Verschwörung und Aufwiegelung für 4 Monate in Präventivhaft sitzt. Damit sollen die Verantwortlichen für den ominösen Militärputsch, der Präsident Evo Morales am 11. November 2019 stürzte, vor Gericht gestellt werden. Dass diese Führer nun von einer repressiven Regierung sprechen und die OAS dazu bringen, für die Verhaftung von Áñez zu intervenieren, ist fast schon ironisch, wenn man sich an die Einmischung der unrühmlichen supranationalen Organisation, die auch als Ministerium der Kolonien der Vereinigten Staaten bekannt ist, in die bolivianischen Wahlen 2019 und das Schweigen über die Massaker von Sencata und Sacaba erinnert, die zu den sichtbarsten gehören. Gegen diese grobe Einmischung in die inneren Angelegenheiten Boliviens protestierten 2 Länder, Venezuela und Mexiko. Andere, wie Brasilien, die USA, Ecuador und die EU, forderten die sofortige Freilassung der ehemaligen Putschpräsidentin. Áñez bat nicht nur um ihre Freilassung aus gesundheitlichen Gründen, sondern sagte auch, sie würde einen Hungerstreik beginnen, bis sie freigelassen wird. Alex Sapnain, por su lado, sigue detenido en Cabo Verde, y la extradición a los Estados Unidos fue dictaminada por el Tribunal Superior de Cabo Verde. En junio de 2020, Sapnain fue arrestado en la nación africana por orden de los Estados Unidos por haber malversado fondos de Venezuela. Pese a los recursos que fueron interpuestos por los abogados del enviado venezolano, su traslado a Estados Unidos parece más cerca que nunca, cuando no existe un tratado bilateral entre Cabo Verde
y Estados Unidos que lo avalen. Alex Saab Nein ist immer noch in Capo Verde inhaftiert und die Auslieferung an die Vereinigten Staaten wurde vom obersten Gerichtshof von Capo Verde angeordnet. Im Juni 2020 wurde Saab Nein in dem afrikanischen Land auf Anordnung der Vereinigten Staaten verhaftet, weil er Gelder aus Venezuela veruntreut haben soll. Trotz der Einsprüche der Anwälte des venezolanischen Gesandten scheint seine Überstellung in die Vereinigten Staaten näher denn je, obwohl es keinen bilateralen Vertrag zwischen Capo Verde und den Vereinigten Staaten gibt, der dies unterstützt. Mientras que en Honduras el presidente Juan Orlando Hernández se defiende de las acusaciones de tráfico de drogas que emanó desde los Estados Unidos. La justicia estadounidense acusó a Hernández de ser cómplice de un tráfico de cocaína hacia América del Norte por sendos traficantes arrestados recientemente. No obstante ello, Hernández se refuta tales acusaciones y dice que la lucha contra el narcotráfico es una política de Estado que está dando frutos. Está por verse cómo Biden va a retomar este asunto y si apoya al presidente hondureño pese a ello, dado que es un aliado fiel en la región, en la política estadounidense exterior de América Latina. In Honduras wehrt sich Präsident Juan Orlando Hernández gegen den von den USA ausgehenden Vorwurf des Drogenschmuggels. Die US-Justiz beschuldigt ihn, ein Komplize im Kokainhandel nach Nordamerika zu sein, der von 2 kürzlich verhafteten Drogenhändlern betrieben wurde. Hernández weist jedoch solche Anschuldigungen zurück und sagt, dass der Kampf gegen den Drogenhandel eine staatliche Politik sei, die Früchte trage. Es bleibt abzuwarten, wie Biden dieses Thema aufgreift und ob er den honduranischen Präsidenten trotzdem unterstützt, da er in der Region ein treuer Verbündeter der US-Außenpolitik in Lateinamerika ist. Las protestas en Paraguay, por su lado, continúan en contra del primer mandatario Mario Abdo Benítez. No solamente en las calles se hace notar el descontento hacia su gestión, sino que hubo una segunda moción para destituirlo en el Parlamento paraguayo, el que sobrevivió por pocos votos. La violencia que sacude el Paraguay y en las últimas semanas no tiene parangón, mientras que su gestión de la pandemia del COVID-19 está en el foco de la crítica por el supuesto desvío de medicamentos, camas hospitalarias y la falta de vacunas. Su gestión económica también está siendo duramente criticada en un país que se sitúa entre los menos desarrollados de la región y que sufre de un alto índice de corrupción. In Paraguay gehen die Proteste gegen Präsident Mario Abdo Benítez weiter. Nicht nur auf der Straße ist die Unzufriedenheit mit seiner Regierung spürbar, sondern es gab einen zweiten Antrag auf Amtsenthebung im paraguayischen Parlament, den er mit nur wenigen Stimmen überlebte. Die Gewalt, die Paraguay in den letzten Wochen erschüttert hat, ist beispiellos. Während sein Umgang mit der Covid-19-Pandemie wegen der angeblichen Abzweigung von Medikamenten, Krankenhausbetten und dem Mangel an Impfstoffen unter Beschuss geraten ist. Auch sein wirtschaftliches Management wird in einem Land, das zu den am wenigsten entwickelten in der Region zählt und unter einer hohen Korruptionsrate leidet, scharf kritisiert. En El Salvador, el presidente Nayib Bukele firmó un crédito con el Fondo Monetario Internacional por un valor de 1.300 millones de dólares. Con esta línea de crédito, el gobierno salvadoreño busca refinanciar su presupuesto a cambio de recortes, el retiro de subsidios a la luz, el agua para la población y al transporte público y el despido de funcionarios públicos. Esa nación cuenta con una deuda descomunal calculada en
$21.874 millones en 2020. Con la pandemia de COVID-19, el gobierno se vio en la necesidad de recurrir a esta inyección adicional con los costos sociales que pueden venir consigo. Históricamente, estos recortes llevan a un franco deterioro de la economía y a descontentos sociales importantes por los sectores afectados. Cuando el Parlamento salvadoreño ha rechazado los presupuestos de este año en curso, hay una crisis en potencia en la nación centroamericana. In El Salvador unterzeichnete Präsident Nayib Bukele einen Kredit mit dem Internationalen Währungsfonds über 1,3 Milliarden $. Mit dieser Kreditlinie will die salvadorianische Regierung ihren Haushalt refinanzieren und im Gegenzug Haushaltskürzungen, die Streichung von Subventionen für Strom und Wasser für die Bevölkerung und den öffentlichen Nahverkehr sowie die Entlassung von Staatsbediensteten vornehmen. Diese Nation hat eine kolossale Verschuldung, die im Jahr 2020 auf 21,874 Milliarden $ geschätzt wird. Mit der Covid-19-Pandemie war die Regierung gezwungen, auf diese zusätzliche Injektion zurückzugreifen, mit den sozialen Kosten, die damit einhergehen können. In der Vergangenheit haben diese Kürzungen zu einer starken Verschlechterung der Wirtschaft und zu erheblicher sozialer Unzufriedenheit in den betroffenen Sektoren geführt. Nachdem das salvadorianische Parlament den diesjährigen Haushalt abgelehnt hat, droht eine Krise in dem mittelamerikanischen Land. América Latina sufre históricamente de un subdesarrollo y unos niveles de pauperización altos que, aunado con la pandemia del SARS-CoV-2, se han agudizado más. Con las políticas de endeudamiento de los gobiernos latinoamericanos, lejos de resolver los problemas, se han ahondado más la brecha entre ricos y pobres. Al reducir aún más el peso del Estado y abriendo los mercados a los inversores internacionales, la riqueza producida sale del país y en muchos casos la informalidad crece en proporciones abismales. Estas recetas que el FMI siempre ha puesto como condición sine qua non para otorgar créditos, pocas veces ha logrado sacar un país del subdesarrollo. Más bien, acentúan la dependencia de este hacia los organismos financieros en detrimento de su economía nacional. No a la injerencia de la OEA en América Latina. Fuera el imperialismo estadounidense de América. Que viva la solidaridad de los pueblos. Hasta la victoria siempre venceremos. Lateinamerika leidet historisch gesehen unter Unterentwicklung und hoher Verarmung, die sich mit der SARS-CoV-2-Pandemie noch verschärft hat. Mit der Verschuldungspolitik der lateinamerikanischen Regierungen, die weit davon entfernt sind, die Probleme zu lösen, hat sich die Kluft zwischen Arm und Reich noch vergrößert. Indem das Gewicht des Staates noch mehr reduziert und die Märkte für internationale Investoren geöffnet werden, verlässt der produzierte Reichtum das Land und in vielen Fällen wächst die Informalität in abgrundtiefem Ausmaß. Diese Rezepte, die der IWF seit jeher zur Bedingung für die Vergabe von Krediten gemacht hat, haben es selten geschafft, ein Land aus der Unterentwicklung herauszuführen. Vielmehr verstärken sie die Abhängigkeit des Landes von den Finanzorganisationen zum Nachteil seiner Volkswirtschaft. Nein zur Einmischung der OAS in Lateinamerika. Raus mit dem US-Imperialismus in Amerika. Es lebe die Solidarität der Völker. Hasta la victoria siempre. Venceremos!